Shalom, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le le, awˬ to nyi ma co ha a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ, teˇ nyi ma dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ April ha pa 22 nyi, shiˉ peuˬ shehˆ nyi, ngaˬ hui Laˇ hoˍ ve awˬ nyi k'o Laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ lehˬ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 8 leh 9. Ngaˬ hui lehˬ, teˇ hpawˇ le le lo nyiˉ tiˍ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve htawˇ, hoˆ tiˍ taˍ laˇ ve maˇ heˆ. Dawˇ maˇ tawˆ ve htawˇ, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ htaˇ hk'a gaˬ maˇ heˆ. Fawˉ mehˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve htawˇ, ga laˇ paˍ maˇ cawˬ ve maˇ heˆ. Shu dawˆ baˬ laˇ ve htawˇ, luˬ k'ai htaˇ hk'a gaˬ maˇ heˆ. Hk'aˬ hk'e te tawˍ daꞈ g'aˇ ve le. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ dawˆ laˇ ve, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a ve, ngaˬ hui g'a hpuˇ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ mawˬ a laˇ k'o, teˇ pawˆ tiˉ zuhˆ hawˍ a leh, a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e tehˉ k'awꞈ hk'aw lo g'uiˇ loꞈ e a k'o, le, a pa vuiˬ laˇ mehˍ, a pa k'awꞈ dawˆ hpehˇ a mehˍ, le, a pa vaˇ baˬ tuˬ ve k'oˆ leh beˬ laˇ ve laiˉ ceuˬ ve htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui ve haˍ kuiˬ, ngaˬ hui ve nyi ma luˬ kuiˬ, nyi ma maˇ sha kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui beˬ laˇ ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ponˬ laˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi, teˇ g'aˇ le le kaꞈ hpu jaw mawˬ jaw tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ k'awꞈ uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, heh la ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ g'a hpuˇ a kaꞈ hawˍ a leh, awˬ pa awˬ e ceh tiˉ hto piˇ a maˇ hpehꞈ-oˬ. Awˬ pa awˬ e tehˉ k'awꞈ k'awꞈ g'uiˇ loꞈ e yaˇ kaꞈ maˇ heˆ-oˬ, ngaˬ hui chaw mawˇ hpehꞈ la-oˬ ve chi hk'e ve awˬ yanˇ k'o, ngaˬ hui g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te k'awꞈ tawˍ daꞈ tuˬ le, hk'aˬ hk'e te leh beˬ laˇ ve leh hk'aˬ hk'e te ponˬ k'ai g'a tuˬ le. Awˬ lawn k'o, awˬ hk'aw leh G'uiˬsha ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ sheh k'ai taˍ ve, ngaˬ hui lehˬ teˇ hpawˇ le le lo nyiˉ tiˍ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve htawˇ, hoˆ tiˍ taˍ laˇ ve maˇ heˆ. Nyiˉ tiˍ taˍ laˇ ve g'a hkanˍ ve yoˬ. Maˇ hoˆ a ve pa taw, tawˆ e kuiˬ pawehˬ kuiˬ teˇ maˬ cawˬ sheˍ tehꞈ beˆ maˍ laˇ chehˇ ve, dawˇ maˇ tawˆ ve htawˇ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ htaˇ hk'a gaˬ maˇ heˆ. Oˇ dawˇ maˇ tawˆ-oˬ mehˍ, ca dawˇ maˇ tawˆ-oˬ mehˍ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ teuꞈ-oˬ ve maˇ heˆ sheˍ k'oˆ ve, k'awꞈ cawˬ sheˍ k'oˆ ve, fawˉ mehˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve htawˇ ga laˇ paˍ maˇ cawˬ ve maˇ heˆ. Fawˉ mehˍ laˇ ve g'a hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ga laˇ paˍ maˇ cawˬ mehˆ, ga laˇ paˍ cawˬ sheˍ ceˇ. Shu dawˆ baˬ laˇ ve htawˇ luˬ k'ai htaˇ hk'a gaˬ maˇ heˆ. Maˇ hpehꞈ piˇ dawˇ leh te luˬ laˇ ve g'a hkanˍ kaꞈ maˇ luˬ sheˍ ceˇ. Chi ve chaw aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le k'o, ngaˬ hui g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw, g'a hpuˇ ve htaꞈ ngaˬ hui ponˬ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ ponˬ g'a kaꞈ hk'aˬ hk'e te hkanˍ leh hk'aˬ hk'e te ponˬ k'ai ve le naˉ, maˇ g'a hpuˇ tuˬ ngaˬ hui te maˇ g'a kaꞈ g'a hpuˇ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te ponˬ k'ai ve le k'oˆ ve chi ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ ve miˬguiˬ hk'oˆ lehˬ maˇ g'a hpuˇ tuˬ ve awˬ lawn teˇ ceuˬ maˇ cawˬ le. Teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ chehˇ ve, Yoˇhanˬ liꞈ 16 33 chi miˬguiˬ hk'oˆ nawˬ hui g'a tuˬ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve taw, miˬguiˬ hk'oˆ naˬ ve gawˬ ve tuˬ ve hkanˍ ve luˬ ve shonˇ ve hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve k'oˆ chaw a shu kaꞈ ca ponˬ g'a tuˬ ve maˇ heˆ. Teˇ yehˬ le le teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a hpuˇ tuˬ ve teˇ deˇ yoˬ. K'o k'o g'a hpuˇ k'o hk'aˬ hk'e te leh chi ve htaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ ve hk'aˬ hk'e te ponˬ k'ai tuˬ ve le k'oˆ ve chi, ngaˬ hui uiˍ la heh la ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ shiˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Awˬ lawn chi htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve cawˬ ve, Daˍyeˍlaˆ bon lawˬ caˍ jaˇ ve pa taw maˇ g'a luˬ ve maˇ heˆ, laˇ caˬ shiˉ hkawˇ hk'aw g'a luˬ e ve, yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te ponˬ k'ai ve le. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ ponˬ piˇ ve, Peˍtruˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve pa taw leh, kanˇ paˆ cawˬ jaˇ ve pa taw teꞈ chiˉ maˇ g'a hkanˍ ve maˇ heˆ. Jawˇmawˇ Heˍroˆ yawˇ htaꞈ hpeh leh htawnˍ hk'aw hpeh keu piˇ ve g'a hkanˍ ve, yaꞈ hk'aˇ htawnˍ hk'aw lo k'awꞈ tawˆ la tuˬ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'awꞈ sheh tawˆ piˇ ve k'oˆ ve, chi hk'e ve teˇ hpaˍ maˇ g'a hkanˍ ve laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ, g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ponˬ e kuiˬ cawˬ ve, hk'aˬ hk'e te ponˬ e ve le k'oˆ ve chi lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ ve pa taw, awˬ lawn nyiˇ shehˆ awˇ maˬ te ve hk'aw henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn peu teˇ maˬ, g'a hpuˇ ve teˇ ceuˬ le le, g'a hpuˇ g'a mawˬ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo, teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, tuˬ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ ve htawˇ kaꞈ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo yeunˇ hkanˍ ve nyi ma cawˬ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve, Yaˍkoˆ liꞈ 1 ka naˉ 1 leh 2 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nawˬ hui lawˇ nyi ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw, luˬ e tuˬ paˆ e tuˬ awˬ pon maˇ heˆ, leuˉ leh biˇ la daꞈ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve tuˬ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo ponˬ e g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ g'a hkanˍ tuˬ mehˆ hkanˍ ve hkanˍ hkanˍ leh ponˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, Yawˇbaˆ nyi leh henˇ yuˬ-ehˍ. Maˇ g'a hpuˇ maˇ g'a mawˬ ve maˇ heˆ, awˬ maˇ g'a tuˬ hkanˍ ve, g'a hpuˇ g'a mawˬ ve g'a tuˬ hkanˍ ve g'a shonˇ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ awˬ leh hk'a gaˬ hkanˍ g'a ve, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ g'a hpuˇ g'a hkanˍ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ leh hkanˍ g'a leh ponˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ tuˬ loˍ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ yanˇ lehˬ ha lehˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Shu maˇ ha lehˬ kaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ, oˇ hk'e te tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ lawn 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ 5:18 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, g'a hpuˇ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chiˇ mvuh k'oˆ ve, Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi maˇ daꞈ leh haiˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ a kaꞈ, G'uiˬsha chi daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ te laˇ tuˬ cawˬ taˍ ve. Chi pa taw daꞈ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ te laˇ leh ngaˬ hui g'a ve k'o, G'uiˬsha htaꞈ bon htaꞈ chiˇ mvuh k'oˆ ve, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ te laˇ g'a ve k'oˆ ve, ngaˬ hui g'a ve awˬ bon lehˬ G'uiˬsha geh lo laˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, ha lehˬ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o awˬ hk'aw leh, a shu yawˇ cheuˬ leh peuˇ leh awˬ bon daꞈ leh g'a ve tehꞈ maˇ dawˇ leh awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha naꞈ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ chi ve a cuˇ leh teˇ ceuˬ ceuˬ te tcuh laˇ gaˇ ve tehꞈ shawˍ leh, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve. Shehˉ maˬ teˇ maˬ k'o, ngaˬ hui dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve g'a hpuˇ k'o, G'uiˬsha geh bon lawˬ k'oˆ ve, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 4 hkawꞈ leh 7 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ awˬ lawn maˇ k'oˆ taˇ dawˇ hkiˉ. Teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo nawˬ hui lawˬ hkawˉ ve leh bon lawˬ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ k'o, G'uiˬsha geh lo laˬ ve chaw yaˇ ca piˇ maˇ g'a ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve nyi ma co awˬ hk'aw lo piˇ laˇ tuˬ k'oˆ ve, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve g'a hpuˇ kaꞈ taˇ dawˇ haˍ. G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ ve teˇ te dawˇ haˍ ve oˇ ve chi nawˬ ve nyi ma htaꞈ maˇ dawˇ sha tuˬ te laˇ maˇ g'a. Nawˬ ve nyi ma dawˇ sha g'a tuˬ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ-oˆ k'oˆ ve, G'uiˬsha nawˬ hui awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve pa taw, nawˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, 1 Peˍtruˆ liꞈ 5:7 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 8 leh 37 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, Shuˉneˍ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve yaˇ miˇ ma yawˇ ve yaˇ paˍ, yawˇ ve yaˇ paˍ chi Eˇliˇshehˇ awˬ bon naꞈ piˇ pa taw, yaˇ paˍ teˇ g'aˇ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ leh g'a ve chi suh ve, suh ve teˇ yanˇ htaˇ hk'awꞈ k'ai chehˇ le naˆ tsuhˇ shaˍ laꞈ geh maˇ g'uiˇ k'ai, yawˇ teˇ pawˆ teˇ Eˇliˇshehˇ geh haˉ g'uiˇ k'ai k'oˆ ve, awˬ ceˬ paˍ kuˬ leh haˉ yuˬ k'ai k'oˆ ve, haˉ ca hto piˇ k'oˆ ve, Eˇliˇshehˇ kaꞈ yaˇ paˍ chi htaꞈ k'awꞈ teꞈ to la tcuh piˇ ve k'oˆ ve, dawˇ haˍ ve, dawˇ hkiˉ ve, dawˇ teuꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a hpuˇ k'o, chaw yaˇ taˇ ca g'aˇ va chehˇ, chaw yaˇ taˇ ca peu chehˇ. G'uiˬsha geh bon lawˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve htaꞈ te laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, cawˬ k'o lo oˇ hk'e te maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo le, awˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o hk'a leh ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ca cawˬ la ve teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, loˍ jaˇ kaꞈ, loˍ jaˇ ve, loˍ jaˇ ve laˇ heuˆ gaˇ jaˇ ve laˇ teˇ k'o fuiˍ maˇ g'a g'a k'ai puiˉ a le. Heuˆ gaˇ jaˇ ve maˇ g'a ve cawˬ ve teˇ k'o, g'a nyi ma g'a haˍ g'awˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, loˍ jaˇ kaꞈ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ gaˬ laˇ k'o, hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Heuˆ gaˇ jaˇ kaꞈ maˇ g'a ve, loˍ jaˇ-oˬ kaꞈ maˇ g'a ve te laˇ k'o, nawˬ maˇ loˍ sheˍ leh k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve. Nawˬ heuˆ gaˇ ve oˇ ve loˍ ve maˇ heˆ a. Awˬ lawn k'o, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 4:11, 12 hk'aw tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo yawˇ henˇ yuˬ puiˉ laˇ peuˬ. Awˬ meuꞈ ve kaꞈ, caˇ bvuhˆ ve kaꞈ, cawˬ lawꞈ ve kaꞈ, maˇ cawˬ ve kaꞈ, le paw sha ve haˍ g'awˇ ve kaꞈ, hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ, g'a hpuˇ ve oˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hk'aˬ hk'e te a shaꞈ teꞈ tuˬ ve htaꞈ shiˍ laˇ-oˬ k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ nyi hk'aˇ suh-oˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ, maˇ loˍ leh ngaˬ hui geh lo maˇ g'a ve yoˬ. Loˍ k'o lehˬ g'a tuˬ yoˬ. Heuˆ gaˇ leh g'a ve maˇ heˆ. Loˍ k'o g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ yonˍ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui chi awˬ heuˆ gaˇ ve nyi ma maˇ cawˬ ve chi biˇ lawꞈ-a ve k'oˆ ve, ngaˬ bon maˍ htaˇ teˇ pawˆ k'oˆ jaw tuˬ yoˬ le. India mvuhˇmiˬ ve lo chehˇ ve Mahatma Gandhi tehꞈ meh ve yawˇ chi teˇ nyi htaˇ, ve shi shehˉ teˇ hpaˍ hawˇ ve shaiˍ teˇ maˬ g'uˇ suhˍ lo hpaˍ k'ai htaˇ yawˇ chi awˬ meh bvuhˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ pa taw, shaiˍ shehˍ hpaˇ kaꞈ yawˇ a moˍ leh haˉ laꞈ te shaiˍ hk'awˇ teˇ peuˬ lo laˇ k'oˆ ve, maˍ piˇ ve chi ve k'o chi shi, chi k'o shehˉ, chi ve k'o haˉ pui naw haˉ pui shehˉ laꞈ kawˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, chi ve k'o chi ma oˇ ve k'o oˇ ma hk'aˆ jaˇ ve, G'uiˬsha bon pa taw chi hk'e shaiˍ g'a hpawˇ a ve k'oˆ ve, ngaˬ nawˬ htaꞈ laꞈ shawˍ teˇ ceuˬ piˇ laˇ gaˇ ve hehꞈ nawˬ heuˆ k'oˆ ve, ngaˬ maˇ heuˆ. Ngaˬ maˇ heuˆ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Gaˍdiˍ chi ngaˬ maˇ heuˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ maˇ loˍ k'oˆ ve naˉ. Ngaˬ maˇ loˍ ve awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ lawn k'o, awˬ hpfuhˇ chi taw taw hk'aˆ ve mawˇ. Hpu shi shehˉ leh shi laꞈ kawˍ te ve shi k'awꞈ peˍ hpfuhˇ caˇ hk'e ve a taˍ leh shehˉ teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ chi taw taw hk'aˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ mehˆ maˇ loˍ a ve law. Oˇ ve htaꞈ g'a shiˍ htaˇ yawˇ ha lehˬ jaˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw heuˆ gaˇ ve leh loˍ ve chi fuiˍ daꞈ g'a tuˬ loˍ ve k'oˆ yehˬ le. Nawˬ heuˆ gaˇ jaˇ ve chi nawˬ loˍ jaˇ ve laˇ. Loˍ jaˇ ve maˇ heˆ ve, maˇ heˆ k'o, nawˬ heuˆ gaˇ jaˇ ve awˬ pon htaꞈ ma te nyi ma haˍ g'awˇ chehˇ-oˬ. Loˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ yoˬ k'o G'uiˬsha shiˍ a le. Nawˬ hui loˍ ve htaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui Awˬ pa G'uiˬsha shiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ leh hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ yawˇ nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ htehꞈ laˇ tuˬ yoˬ, k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Loˍ k'o piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, maˇ loˍ leh heuˆ gaˇ ve k'o maˇ piˇ laˇ tehꞈ G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ laˇ ve pa taw, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui heuˆ gaˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ leh ngaˬ hui heuˆ gaˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ g'a ve awˬ yanˇ htaˇ, awˬ, ngaˬ maˇ loˍ law ma, chi ve maˇ cawˬ kaꞈ hpehꞈ ve law tehꞈ, cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi hk'aˇ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hk'e le nyi hk'aˇ suh puiˉ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ keu taˍ tuˬ loˍ ve. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve chi, hpehꞈ puiˉ ve le. Shu taˍ uiˍ laˇ ve, yawˆ yan laˇ ve, shu chiˇ mvuh laˇ ve le. Ngaˬ hui awˬ pon awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ chi cawˬ puiˉ ve hoˉ ve teˇ yanˇ lehˬ, mvuhˇ nyi hk'e ha pa hk'e uiˍ la mvuh la ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma g'a te, Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ 16 ka naˉ 11 k'o taˍ ve, nyi ma maˇ g'a dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ co-e yawˇ cawˬ ve le. Ngaˬ hui tawˇ pa haˉ te k'o, liꞈ hkawˇ k'a paˍ k'a ma teˇ hpaˍ ve awˬ co-e shuˍ a nyi le. Oˇ hkuiˉ puiˍ htaˇ k'o, ehˍ bawˬ ve awˬ co-e, shiˍ laˇ paˇ ve awˬ co-e le, shaˍ Feˇliˆ ve awˬ co-e, hk'e te k'o yaˇ po tiꞈ ve awˬ co-e, teˇ co-e peuˬ teˇ co-e te laˬ ve, ponˬ ve mehˍ awˬ co-e oˇ teˇ hpaˍ ponˬ ve a nyi k'o, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ taˆ la ve awˬ co-e. Liꞈ guiˇ ve kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le, chuiˍ daꞈ paˍ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ, bawˇ shiˍ hteˆ paˍ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. A shu yawˇ ve awˬ co-e, a shu yawˇ ve awˬ yanˇ cawˬ ve, a shu yawˇ ve awˬ co-e awˬ yanˇ htaˇ lehˬ, awˬ meh bvuhˬ ve, shu taˍ uiˍ ve, yawˆ yan ve, shu kuˬ ve, chi hk'e ve g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le. Taˇ dawˇ uiˍ, taˇ caˆ muiˬ, taˇ hkui muiˬ k'oˆ ve, nawˬ ve awˬ yanˇ chi peu eˬ puiˉ ve, nawˬ awˬ hoˉ g'a te ve awˬ htaˇ caˆ muiˬ hkui muiˬ jaˇ leh awˬ hawˉ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ maˇ ha k'aˉ piˇ maˇ nyi maˇ ga piˇ k'o, nawˬ ve awˬ yanˇ peuˬ a laˇ gaˬ k'o, nawˬ aꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ a yeˇ taˍ laˇ tuˬ maˇ heˆ. Ngaˬ hui mvuhˇ ciˇ tuˬ venˇ lo cawˬ ve ngaˬ hui ve nawˇ hpaˇ vaˇ chi awˬ hk'aw lo ponˬ laˬ htaˇ le, cuˇ yehˬ chi bon ve cuˇ yehˬ hpehꞈ ve, maˇ ve a cuˇ yaꞈ chi teˇ k'awˇ hk'awꞈ chi nyiˇ hk'awꞈ a cuˇ yaꞈ ve k'awꞈ te k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ, cuˇ yehˬ chi cawˇ oˇ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ pa laˬ ve, cuˇ yehˬ chi awˬ hkuiˉ puiˍ bon aꞈ taˍ ve, bon saˍ laꞈ teˇ hpaˍ ve awˬ paˇ lo cawˬ ve kaꞈ, teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hoˉ naˬ te paˍ teˇ hpaˍ chi hkuiˬ jaˇ ve le, hkuiˬ ngaˇ jaˇ le. Cuˇ yehˬ shaˍ shaˍ ma teˇ hpaˍ G'uiˬsha maˇ shiˍ ve chaw pehꞈ awˬ taw hkuiˬ ve cawˇ oˇ te ve chaw teˇ hpaˍ chi yaꞈ meuˇ ca la ve, chaw hkawˇ maˇ na puiˉ ve, chaw hkawˇ maˇ g'aˇ lehꞈ ve hk'e ve laiˉ ceuˬ g'a hpuˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui chi hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ maˇ g'a te a, a shaꞈ hk'awꞈ chi hk'awꞈ biˇ k'o peˍ seˍ yuˬ yuˬ k'ai ve, hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ htaˇ k'o mehˆ hpfuhˇ chi heˆ hk'a caˉ paˍ g'i g'a maˇ cawˬ. Yawˇ te htaˇ yawˇ te heh jaˇ ve pa taw, shu yawˇ maˇ haꞈ, shu yawˇ maˇ ga leh, chi hk'e chaw laiˉ g'aˇ g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui uiˍ ve mvuh ve, uiˍ la mvuh la ve awˬ bon g'a ve awˬ yanˇ htaˇ, caˆ muiˬ hkuiˬ muiˬ ve nyi ma maˇ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyi ma nehˬ lehˬ te leh awˬ yanˇ oˇ ve htaꞈ hpanˍ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. K'awꞈ maˬ teˇ maˬ k'o, chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ ngaˬ hui haꞈ piˇ g'a tuˬ loˍ ve awˬ lawn k'o, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'aw leh, hk'a peu-eˬ biˇ la tuˬ hpehˇ tsuhꞈ taˍ ve awˬ lawn Kawˇlawˇsehˇ liꞈ 3:14 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˍ lo caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve teˇ yanˇ, hk'aˬ hk'e te k'ai tuˬ le. Haꞈ pehnˇ ve, na g'a daꞈ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve leh awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ chawˇ te daꞈ leh awˬ yanˇ htaꞈ peuˬ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Hpanˍ k'ai tuˬ loˍ ve. Awˬ leh meuˇ suhˍ maˬ teˇ maˬ yoˬ k'o, beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ g'a hpuˇ daꞈ ve naˇ zuhˉ lehˬ chehˇ tuˬ loˍ ve, maˇ kiˍ maˇ mawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ kawˆ tuˬ maˇ hkiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ hui g'a hpuˇ ve beˬ ve lawˇ ve htaꞈ ceh nawˬ hui g'a hpuˇ ve yoˬ. Hk'aˬ maˇ g'aˇ lawˬ lawˬ kaꞈ nawˬ hui a maˇ hkanˍ tcuh laˇ ponˬ ve yaꞈ k'aw kaꞈ G'uiˬsha gu a laˇ tuˬ yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ 10:31 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve pa taw, beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ tuˬ ve hkanˍ ve laiˉ ceuˬ g'a hpuˇ daꞈ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh G'uiˬsha geh bon lawˬ leh ponˬ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh, tuˬ ve hkanˍ ve g'a hpuˇ ve, ha lehˬ ve g'a hpuˇ ve, dawˇ haˍ tuˬ kaꞈ cawˬ la ve, heuˆ gaˇ ve loˍ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a ve kaꞈ cawˬ ve, hk'e heuˆ gaˇ ve hk'a hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ k'awꞈ g'a ve, uiˍ ve mvuh ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ ve, chaw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a hpanˍ k'ai tuˬ loˍ ve, beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ kaꞈ g'a hpanˍ k'ai tuˬ loˍ ve, chi hk'e teˇ hpaˍ htaꞈ hpanˍ k'ai htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te hpanˍ k'ai chehˇ ve le k'oˆ k'o, chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui geh lo chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ cuˇ leh hpanˍ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw g'a hpuˇ g'a mawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ ve chaw Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e le, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo te hk'awꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hpehꞈ la ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ hpehꞈ la tehꞈ ngaˬ hui tawˍ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, hpehꞈ la ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi teˇ hpaˍ chi ve htaꞈ ngaˬ hui tawˍ maˇ g'a kaꞈ, hk'aˬ hk'e te tawˍ daꞈ tuˬ ve le k'oˆ ve chi ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui pa yuˬ g'a ve, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ peˍ laˇ pa laˇ-oˆ mehˍ tehꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi htaꞈ hpehꞈ bawˬ piˇ ve chi ngaˬ hui ve nyi ma k'awꞈ pa laˇ leh awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi htaꞈ ponˬ k'ai g'a tuˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'oˆ loˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ ceuˬ le le hpawˇ lo nyiˇ laˇ ve, dawˇ maˇ tawˆ htaˇ gaˬ hpehꞈ ve, fawˉ mehˍ laˇ ve, te luˬ laˇ ve g'a hkanˍ kaꞈ, maˇ g'a luˬ ve tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, G'uiˬsha teˇ g'aˇ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui g'aˇ va leh peun leh, yawˇ ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'a hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ponˬ k'ai tcuh laˇ ve lehˬ, G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va leh yawˇ ve geh bon lawˬ leh yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ ngaˬ hui tawˍ daꞈ hk'a daꞈ k'ai-a tehꞈ, teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Bon lawˬ shaˍ. A pehˉ uiˍ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo teˇ haˉ ma zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ leh, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo g'a nawˇ la peuˬ. Chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo shiˉ peuˬ shehˍ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ hk'aw g'a nawˇ la htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve, g'a hpuˇ g'a mawˬ g'a hpehꞈ g'a hkanˍ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te ponˬ tawˆ-e g'a ve le, hk'aˬ hk'e te tawˍ daꞈ-e ve le. Yaˇ ehˉ htaˇ k'o, awˬ pa awˬ e htaꞈ g'aˇ va k'o, ponˬ-e kaꞈ uiˍ la k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ponˬ k'ai g'a ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh g'a shiˍ g'a kaˇ ve pa taw, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh teˇ ceuˬ le le htaꞈ haꞈ yuˬ g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Miˬguiˬ chi teˇ maˬ k'o chehˇ taˍ ve, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ bon hkawˇ htaꞈ na chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le, yaꞈ nyi teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ haꞈ shaˉ laˇ, hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve neˇ haiˬ va htaw taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ k'ai g'a tuˬ G'uiˬsha ga laˇ leh, ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui dawˇ haˍ chehˇ ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ga laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve htaꞈ gu na-e laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ ve dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ tuˬ hpehꞈ ve yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui dawˇ maˇ tawˆ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon hawˉ lo awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ laˇ sheˍ. Chaw mawˇ g'a hpehꞈ ve a puˍ a pi teˇ hpaˍ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve teˇ hpaˍ, co zuhˬ ha zuhˬ ve geh caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve chehˇ sha ve awˬ bon a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ ko nyi haꞈ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ haiˬ ve hk'aˇ suh maˇ k'ai leh, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca leh a shaꞈ teꞈ htaˇ a shaꞈ teꞈ ve kawˇ hkehˇ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon hk'a biˇ naꞈ piˇ leh, yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. Beˬ tuˬ lawˇ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ kaˬ lo G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a shaꞈ teꞈ kanˉ te ve htaꞈ pa taw, yehˬ k'a teˇ maˬ le le hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le uiˍ la daꞈ la hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lo bon lawˬ ve yoˬ. G'a caˇ g'a dawˬ ve g'a veuꞈ g'a deh ve G'uiˬsha hk'aw haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve, G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ leh teˇ ceuˬ le le hpawˇ uiˍ la ve awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a shu yawˇ dawˇ haˍ ve hk'e le yaˇ duˬ htaꞈ maˍ ve sheˆ ve aꞈ kehˉ, yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha gu taˍ ve awˬ bon htaꞈ g'a htaˇ hk'a gaˬ maˍ piˇ sheˆ piˇ leh bon lawˬ leh ga piˇ leh, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ ve pa taw ngaˬ hui ve yaˇ duˬ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lo bon lawˬ chehˇ a ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ haꞈ yaw haꞈ maˍ haꞈ sheˆ a ve kaꞈ, G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ ve awˬ hawˉ lo yawˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ daꞈ la tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui geh lo chehˇ k'o ngaˬ hui kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Nawˬ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ paˇ neˇ chehˇ leh ga laˇ ve hk'e, yaꞈ nyi teˇ nyi htawˇ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh ga laˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chehˇ a ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Haꞈ hpawˇ ngaˬ hpawˇ hko ve, jawˇmawˇ nawˬ hk'aw ngaˬ yonˍ ve, jawˇmawˇ nawˬ hk'aw ngaˬ yonˍ ve, yaꞈ k'aw leh hk'a gaˬ haꞈ shaˉ sheˍ, ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, nawˬ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ mawˇ piˇ sheˍ. Bon haꞈ hpawˇ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, nawˬ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ mawˇ piˇ sheˍ, nawˬ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ mawˇ piˇ sheˍ. Mvuhˇ hawˬ meuˇ baˆ meuˇ laˇ chehˇ ve, mvuhˇ hawˬ meuˇ laˇ chehˇ ve, haꞈ hpawˇ hui k'awꞈ baˬ tcuh sheˍ. Hui baˆ hk'aw haꞈ shaˉ laˇ, hui baˆ hk'aw haꞈ shaˉ laˇ, mvuhˇ nyi g'uiˬ baˆ htaꞈ hk'a gaˬ, mvuhˇ nyi g'uiˬ baˆ htaꞈ hk'a gaˬ, kaꞈ peuˬ htaꞈ hk'a gaˬ haꞈ shaˉ sheˍ, ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, miˬguiˬ htaꞈ baˬ taˍ tuˬ ve bon haꞈ hpawˇ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, nawˬ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ mawˇ piˇ sheˍ, nawˬ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ mawˇ piˇ sheˍ. Mvuhˇ hawˬ meuˇ baˆ meuˇ laˇ chehˇ ve, mvuhˇ hawˬ meuˇ laˇ chehˇ ve, haꞈ hpawˇ hui k'awꞈ baˬ tcuh sheˍ. Taˇ ve yaꞈ k'aw biˇ peuˬ teˇ yanˇ, yaꞈ k'aw biˇ peuˬ teˇ yanˇ, teˇ tuˬ kaꞈ hk'a peu-eˬ peuˬ ve, teˇ tuˬ kaꞈ hk'a peu-eˬ peuˬ ve, htaiˍ hk'awꞈ paˇ ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ, htaiˍ hk'awꞈ paˇ haꞈ shaˉ laˇ, ha lehˬ mvuhˇ miˬ gaˬ tuˬ ve bon haꞈ hpawˇ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, nawˬ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ mawˇ piˇ sheˍ, nawˬ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ mawˇ piˇ sheˍ. Mvuhˇ hawˬ meuˇ baˆ meuˇ laˇ chehˇ ve, mvuhˇ hawˬ meuˇ laˇ chehˇ ve, haꞈ hpawˇ hui k'awꞈ baˬ tcuh sheˍ.